An Santos nga Ebanghelyo para ang adlaw Oktubre 4, tuig 2025. Sabado, hanika karuhaan kag unom nga simanahan katuigan. Pagdumdum kan San Francisco de Assis. Kinuha ang Ebanghelyo sumala kan San Lucas Kapitulo 10 versikulo 17 tubtub ngadto han 24. Binalik nga punuhin kalipay an kapituan kag duha nga kalalakin-an nga nagsireng, Ginoo, sinugot haamon bisan an mga yawa, han pagsuguan namon haimong ngaran. Ginpatunhira ni Jesus, hinkitan ko hi Satanas, nga nahulog sugad hingikidlat, tika nga langit. Pamati, gintagan ko kamuhin gahom, basi tamakan niyo an mga halas, ngan mga bungad, ngan an nga tanan nga gahom han kaaway, ngan waray bisan ano nga makakadaot ha iyo, kundi paglipay kamo. Diri tungod nga sinugot kamo han magraot nga espiritu, kundi lugod paglipay kamo. Nga nahisurat an iyo mga ngaran didto ha langit. Iton nga haw nga panahon nalipay Jesus pinaagi han Espiritu Santo ug nagsireng, Amay, ginuuhan langit ug tuna. Nagpapasalamat ako ha imo kay iginpakita mo ha mga diri mag-aram an imo gintago tikang han mga mayada aram ug hibaro. Oo, amay ko, natuman ini. Kay amo man an imo karuyag ug pagbuot. Iginhatag ha akon han amay an nga tanan nga mga butang. Waray nakilala han anak, labot han amay. Ngan waray nakilalahan amay, labot han anak, ngan hadton ginpili han anak, hin pagpahayag ha iya. Kahuman, inatubang Jesus ha mga tinunan, ngan ginhilit hirahin pagsireng. Kapalaran niyo, hin pagkita han mga butang nga iyuhin kitaan, susumatan ko kamo, nga damo nga mga manaragna, ngan mga hadi, an karuyag kumita an iyo hinkitan, kundi waray hira makakita, ngan mamati han iyo hinbabatian, kundi waray hira makabati. Ang Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka, Kristo. Haliputay nga pamalandong han Santos nga Ebanghelyo yan ang adlaw. Mayada pipira nga puntos nga sadang naton pamalandungon di dahin nga Ebanghelyo yan ang adlaw. Siyahan ginsiring ni Jesus an iya mga tinunan. Paglipay kamo, dili tungod nga sinusugot kamo han mga magraot nga espiritu. Lugod,
pagmalipay kamo nga nahisurat na ang iyo mga ngaran didto halangit. Maupay pag-una-unaon nga nakakapagbuhat kita, nagiging malinang puso na naton mga bruhaton asingbahan, o kundi man didahan pagpasamwa kan maupay nga sumat, kundi diri sadang igdako hinbuot o ikalipay man ngani ini nga mga butang kitutuupahan kasuratan ginbuhat tala an aton angay buhaton lugod angay ikalipay nga gintagan kitahan Diyos hin higayon, hin posibilidad, hin pakasulod han ginhadian ng langit, hin pakaangbit han kinabuhi nga Diyos nun. Ikaduha nga punto amon pagsiring ni Jesus, waray nakilala han anak, labot han amay. Ngan waray nakilala han amay, labot han anak. Ngan hadton mga pinili han anak, hin pagpahayag haiya. Kaya pagkatinuod ang pagkilala han Diyos, han tinuod nga Diyos, dili nakadependila di dahiton natural nga mga paagi o natural nga panhuna-huna. Iton pakatugkad han halarong nga mga kamatuuran iulong kan Kristo, mahihimula pinaagi han pagtuo, han grasya, han pagtuo nga hinatag mismo han Diyos hadton iya mga pinili. Ikatulong nga punto, amon pagsiring ni Jesus, kapalaran niyo hin pagkitaan mga butang nga iyo hingkikitaan. Susumatan ko kamo nga damo nga mga manaragna ngan mga hadi an karuyag kumita niyo hingkikitaan, kundi waray hira makakita. Ngan mamati han niyo hinbabatian, kundi waray hira makabati. Kapag katinuod, hira Abraham, Moises, bisan nga ang mga manaragna, karoy kumita kan Jesus ug makabatihan niya mga pulong. Kundi wara inihira, pakabati o pakakita. Iksaktula nga may danira paglaom nga ginhatag hirahan Diyos. Paglaom hing katalwasan, kundi baraan kita nga tanan, kaya na aadaan simbahan, aadaan mga sakramento, labi na ang santos nga Eucharistia kundi inakarawat kita, mismo hanlawas ug dugo ni Kristo, hamatag adlaw naton kinabuhi. Sanglit dako nga kapakyasan, at diri nagpapahimulos, hini nga mga higayon.